Don't retaliate. You let us know. He's here only. Let us know. And we are in touch with your village chief. So village chief can be told and we'll take care of it. और सब ठीक है? Any problems? No tension. Just sleep peacefully. No problem. No problem. Any help required? Hello, ka nam mipite ho. Nabonchauvin nikho pha. Damna Pathen in eipeh uvin, Pathen thangvah uvin ahi. Tuni video hi kasem inge. Ipi ham tile, tuchung Tangkhul ho toh kibui u hi. Nam mipi u hi bui lheh jeng tan. Ajeh chu, chulai gari kakimu hi, chu ahi. Khulang galkai te ho. Tingpibung khosunga tangdan hitan chi galkai thei talou. Ajeh chu, nahoi ga chia le, lai bol aban chan hita kimu, lai lampi kimu aban chan ho. Higa chia le ong doh hitan, hilang khu Tingpibung, Sanakeithel khu chu hin na. Tangkhul hin, IM ho hin, thal an kap jiji uva hi, milham ho chi ngam talou a tua hi. Langa hi gari hijat hi kitangdan hitan, khosung lamkai jong phatpi umin, lang gari phatpi umin, civil ho in lang jon di ho. Ahilou le Bungpi lhang ahilou le, Litan lang jon di ho koimacha galkai thei talou a hitia um hi. Dinmun u hi, pon an lheh jeng e. Ilo thei le pon hijongle tuni nikho a hi lamkai hon, police officer hon ahin gon uva, mipi ho thahdoh ding lungthim agel u ahin. Hiti hi chun, kei jong kaga um in amol lhang ho dinmun ho hi het nom diu hi chun, video hin bol ing kate. Chule Tingpibung. Tingpibung chulai khu hi iga khal chan a le, lampi a, chulai lampi a hi chi a le, lai mol khu iga khal teng le khun Sanakeithel vei lang kai a, noi lang Sanakeithel mi jo le chi teng le Sanakeithel ang kan vetsah ding hin tin. Tuni video achai chan veu hite, tulai khun lamkai ho chi di dan, kalson di dan kihoulim uvin. Iti le ipi ti kalson dan, ipi ti chi dam ti chu an sei chai teng le jo lang le, hung kichi thei le kilouvin, tin a chu video an sem kit taute. Chi hi Tingpibung village, Lungtin Block, Sadar Hills East, Kangpokpi District. Hei nampiu hi pon nat nat um uvin. Seidi sahdi la, ei tabang in kisei a, thu kisei jong a kan pon hijongle, lungthim tah in pon nat nat kin hi. Chulai hi Tingpibung hin aga khal a vei langa Sanakeithel. Milong kho khat seh seh jong alona ji kihelou na. Amahon, amaho kicha nem don, amahon eiti suboi uva, chi thei mat thei le hela japi, nunao chapang in jon ding ho, chi mat thei talou a hitia um vang hi gel a le. Pon um lheh jeng e. Hiten dang eiho joh khun, amaho kipat masang khun Sanakeithel ho kisuthip thei lou vang chu dei um lheh jeng in. Milham hin kigel chu ipi ham tile, Sanakeithel ho khu kichai doh le, thu hung sul chai doh ding tia kigel hin la. Eihon chai doh tah sangin amaho joh in hiti hin ilampiu suboi uvin, chi mat thei lou um uvin. Tunia jong amaho hi kaban a le jingkah lang peh a pat a nanga jong um tan, nanga gal thing di mang khun, nang khun um uvin. Jingkah lang a pat a ngah loi, tuchan gei a hi ngan lai uvin. Tua hi, an jo lang le, CRPF ho hung teng le, lamkai hung puidoh det diu hin. Iga chia le hiche lampi hi jui a le, hiche lampi jui jui a le, amaho hin vei langa kona kho, vei lang kai, amaho, Sanakeithel vei langa kona chu ahin kap jiu hin na. Milham jan hi jong chu milham gari an kap kha uvin. Hitia milham a chi ngam talou hin. Tunia hung kiting dan kit ahin. Tua hi, thahdoh ding kiti hin, tiu hin. Kichi teng le hin, akichi phat phat na lou vang hin, thal an kap diu vang hin kicha dong hin. Gari khat, ni, langa, car ta khun. 3 hung val tan, jingkah langa ngah pan u. Ata chi doh thei ding sa bana a gel tan te. I go mi ho jong. Chi ding kha chi pan tau. Gari khat le ni hung lhai doh le, gari dang dang hon chi ding ding hung pan tau. Sepai ho, Assam, CRPF ho, dang dang ho ngau hin. Mong in ong le, gari phatum thim pi hung lhai doh, a lhai doh thei nan te tiu dan. Yo, kipat pat thot tau. Thu vang chu sei thei poi. Gari hung lhai doh mana mo chi ko jing u hin. Gari tam chi thei man nung le. Sana kai thila kona ko an ka. Sei thei vang poi. Na kitol tol ta ve. Chua hi kona kona hung ko ko. Kona gari tam hi ti ni nala kona gari tam a kitol ti. Lai lai ta. An kap le ti tho vin i vangin chi chi jeng ve. Thi chan a kidot hi. Koi chu. Leng ta, leng ta, pasal. Jam jam di jeng sume. Kuki a hung pin na na la jam jam di jeng sume. BP gari a hung in. Tua hi, sepai ho toh. Hilang line hi nom tah a, boi le hila. Ei kijot mat theina diu ahi. Lamkai hon, theupi uva Center Force ho koi ding tiu hi. Tia chu amahon jong, amun jong chu hung vet uva tua hi. Hung lhung u. Gari am khat a kitol diu. Amun aga vet diu hi. CSO lamkai ho, chukit le defense ho, chukit jong le Saikul police OC pa hin, chukit jong le Kangpokpi SDPO pa. Amaho sese hin. Line a suhtoh ta hi. Amun a jang ho hi. Aga toh ding ta hi. Milham le am khat jong jaovin tai kitol doh doh chi ding ta. Kitol tauve. BP khat ni thum. Tua kimu pen a BP hi. Masang a BP alen khat chin. Na BP khat in chu kit le, ngai khat chi kit. Chi kitol ding hi. Kitol tai. Sanakeithel a army ho brigadier pa toh, major pa hungin. Ti a chu langa nute ho hin operation um khat tou dam tin khosung lang hi aveng kit uvin. Aphatmo na um deh poi. Hiche chu kigin masat, kiven masat kala pha um poi. Lai hi CRPF CO pa toh, Army ho Brigadier pa hi tiuvin, chukit le Major pa aga kihou e. Alang tu tua firing umlouna dinga hi, Major pa seidan ta chan ba le. Langkhat ho jong firing bol lou ding, langkhat firing lou ding. Ti hi agon u le kilou ve. Central Force ho Army a kon ahi. CRPF ho jong um uvin. Langa gari na ta ta hung leng lun in. Mai nu te ho kit in. Kya gu le i molkang kisiu tai bang se su in. Da chal chu jing ve langa khosung a jong khun mi tamtah. Da chal chu jing uvin. Mai nu te ho jong leng lha uvin, pon tho tan gu tham kha um thu uvin. Kha sipai ho hi kit ve. ओ, अच्छा, फिर से नमस्कार। Major Biswajit ya, Major ya. Nang number to kapi to, ye to nang English hai na ya na. Madam to bhasha malum hai. Madam ka number to share kiya. Don't retaliate. Let us know. He's here only. Let us know. And we are in touch with your village chief. He's in touch. So, village chief can be told and we'll take care of it. और सब ठीक है? Any problems? No tension. Just sleep peacefully. No problem. No problem. Any help required, let us know. Okay. चलो, bye. Good night, everybody. Good night. Thank you. Brigadier pa hin, Mahar Regiment ho Brigadier pa hin, ama hin. Boina um tapon te, nom tan kichol tauvin. Boina um a le in hetsah uvin. Firing ho, imacha um tapon te tia vailha e. Sipai ho kile tauvin, army ho, nute ho kile diu ahitan, tua hi thil umdan. Boina imacha um tapon te. Ti chu hi, thilsoh vang chu um tapon te ti chu kinepna lentah kinei tai jeh chu. Army langa hin, sipai langa jouse stop tauvin. Tuni nikho dinga video ga sem ho chan chu sei utin. Update kabol ho chan chu sei utin. Dip din, ahilou le, Sanakeithel, Tingpibung. Lampi chu eihon boina isem lou uva le, amaho kona boina um ponte ti chu asei uve. Ipi jongle, thu chu sei thei pon. Kol ngaipi hung som ti chu navet diu ahi mai e. Damsel cheh ute, bye bye.